Паянхи куна республикӑра коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру улшӑнман. Аса илтеретпӗр, 66 ҫынна ковид-19 диагноз лартнӑ. Пациентсем сыватмӑшсенче, вӗсен сывлӑхне тухтӑрсем тимлеҫҫӗ. Хальлӗхе республикӑра икӗ пациент сывалнӑ. 878 ҫынна сыватмӑшсенче сӑнаса тӑраҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта республикӑри хӑш-пӗр предприяти ахаль чухнехинчен те ытларах ӗҫлет. Ыркӑмӑллӑх пирки те манмаҫҫӗ вӗсем. Альдеева агрофирмӑра тӑрӑшакансем хӑйсен продукцине тивӗҫлӗ Раҫҫей парти волонтерӗсене параҫҫӗ. Вӗсем вара пахча-ҫимӗҫе килте ларакан ватӑсемпе йывӑр лару-тӑрӑва лекнисем патне илсе ҫитереҫҫӗ. Йывӑр самантра пирӗн халӑх яланах пӗр-пӗрне пулӑшнипе палӑрса тӑнӑ. Хальхинче те пулӑшма май пуррисем айккинче юлас темен. Альдеева пӗрлешӳ хӗлӗн-ҫӑвӗн помидорпа хӑяр тата ытти пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерет. Кунти продукци халӗ сутлӑха кӑна мар, кӑткӑслӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынсем патне тӳрремӗнех ҫитет волонтерсем пулӑшнипе. Ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче йывӑр чир сарӑлса пырать. Раҫҫей Федерацине те, Чӑваш Республикине те ҫитрӗ вӑл. Агрофирма Альдеевский хӑй енчен пирӗн Чӑваш Республикинче йывӑр саманта лекнӗ ҫынсене, вӗсем ытларах ват ҫынсем, нумай ачаллӑ ҫынсем, нумай ачаллӑ ҫемьесем ӗнтӗ лекнӗ. Хӑй енчен агрофирма Альдеевский вӗсене ку йывӑр самантра пулӑшу тытса парса пырасшӑн, парса пырать. Ҫак ӗҫе эпир волонтерсем урлӑ йӗркеленӗ. Вӗсем агрофирмӑна килсе илеҫҫӗ пирӗн продукцине, малалла кирлӗ ҫынсем валли валеҫсе параҫҫӗ. Малтанласа агрофирма ку тӗллевпе талӑкне 150 килограмм пахча ҫимӗҫ уйӑрнӑ пулсан, халӗ районсемпе хуласенче пӗр тонна яхӑн ӑсатать. Паллах, куншӑн пӗр пус та илмеҫҫӗ. Чӑваш Республикинчи ял хуҫалӑх министерстви ыркӑмӑллӑх ӗҫне хутшӑнас текенсене хапӑлласах кӗтет. 64 22 40 номерпе шӑнкӑравласа тӗплӗнрех пӗлме пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов.